Hambai. Sini dok ano yog na bagay yog na yasak sin sobak khayma thangnai mon ni phunjuna thong mon ni mokol kana sini je dukho birmano nugya ak phunjuna thong te mokol kana no phunju phungnani te mokol kana nasik nuhoriya sin dukhuma mono nuhor na bagay sang himai tong bad baki bukhaw kok sana bagay bad baki bon bukhaw kok sarna bagay non ashirbat te dua nangu seng 75 bosor emon bobe thungjaka sagni habona seng je kuno samung khaiteng sung bini tola hu khaisai bini tola chakri khai bini tola ব্যবসা রাজনীতি khai bini tola bebak jagan bini tola sini bosapoti ni bangai chengje ajemani ran sini bosapoti ni bangai je seng tangmani nok sini bosapoti ni bangai je seng kelangmani ha amo bebak bini ya pos hoi thanai haya ge amoni bagai seng jeman success tamakine ang mulokok salai do se luk proksa kok borok short film ni khub kaham actor ba comedian jago tabo haste ganang nono sini tong nungbo khoroksa tabo tini Delhi obhijan je himi thangma yatra on nungbo participate khai tong ese haste lukorano bom hai kok kasana musum haste ni lukorano kok kasar man engke nang Delhi ang bo Delhi joro tong hing thang ya ang mai phan kisa misa phan na don nang hasana oro joro hing phai me ya hingani kok ya bo bokha bai tongke support khai di koksa kok ni parodi rang ni kok buya do mane bokha ni kok sawa nang bokha ro ni support khai di bon mangi support khai di suri di o suri man ja sok suri tong di bas kahang kereng ke soglai ja di o chini je san mani man thai no maro ja de asukta Hambai tei chaban chibai sabuk 37 mile ganabo sopaika monai hotel sing chini monai hotel ni je owner maitari afar honan ne miss bai tai hambai maya faro chini joto tiprasar no ini chini borom ganang David Sarno jotono nairagoi da horoi bono bokhabai jotono suri boi ashibad horoi hamjungma kupulung ashibad kupulung jotono naikole yakoi hamjagoi ri horo amon bagai joto tiprasar no chini David Sarni bagai chin dafani bagai chin hani bagai chin posong ni bagai suri winai jotono kere khaito ha gai belai kaham jeng jesek thangmasa jeng thanglai dong pal jeskapono bono joto tabuk Krishnapurni thangka hangka ambasao thanai ambasan gorete gase Bidhan Sabha phainai ama haikeno jotona pal khai nairek roholai lamao jahate kono osubida rungya tei tunan chanan kono osubida rungya tei khai nairek rohoka hangkai belai khaina hambai